Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ирпе ирех тутлӑ ыйхӑран вӑранса сенкер экран умне вырнаҫса ларнӑ пулӗ туссем. Ырӑ ир пултӑр юлташӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, пирӗн юратнӑ куракансем. Тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле яланхиллех Дмитрий Верьялов тата Ольга Элеме. Паянхи кун сирӗн пур енчен те ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе сунасшӑн эпир сире. Ҫапла ҫӗнӗ куна хаваслӑ та ырӑ савӑк йӑл-кулӑпа пирӗнпе пӗрле кӗтсе илессе шансах тӑратпӑр. Кӗркунне пирӗн ҫанталӑк яланах улшӑнса тӑрать. Паян хӗвел пӑхать пулсассӑн, ыран ҫумӑр ҫума пултарать е тӗксӗм пӗлӗтлӗ ӑмӑр ҫанталӑк тӑрать. Кун пек чухне вара Дима, кӑмӑл-туйӑм пирӗн пусӑрӑнчӑк. Мӗн тумалла-ха кӑмӑла ҫӗклес тесессӗн? Мӗнле шутлатӑн? Ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла. Тата мӗнле те пулин кӑсӑклӑ кинофильм е интернетра кӑсӑклӑ картинкӑсем тата мӗн те пулин кӑсӑклине пӑхмалла. Кам та пулин тутлӑ апат пӗҫерсе хӑйӗн валли ҫиет, ҫавӑн пек кӑмӑлне ҫӗклет. Теприсем вара юрӑ итлеҫҫӗ. Чӑнах та, илемлӗ юрӑсемпе киленеҫҫӗ. Шыв мар, юхать, тимӗр мар, шӑранать. Унсӑр пирӗн пурнӑҫ тунсӑх та кичем. Унпала вара ӑмӑр ҫанталӑкра та кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленӳллӗ. Йывӑр ӗҫре хавхалану кӳрет вӑл. Хуйхӑ-суйхӑ алӑкран пырса шаккасассӑн та эпир нихӑҫан та унран уйрӑлмастпӑр. Пирӗн мӗнпур савӑнӑҫ, мӗнпур ҫӑлӑнӑҫ, паллах, юрӑра. Кайӑк ҫунатсӑр вӗҫеймест, ҫын юрӑсӑр пурӑнаймасть тесе калаҫҫӗ. Ҫӗрпин юрӑ ҫӗршывӗ тесе ахальтен каламан пирӗн Чӑваш Ен пирки. Мӗн авалтан чӑвашсем юрӑ-кӗвӗсӗр пурӑнма пултарайман. Каҫхи вӑйӑсенче, улахра, ӗҫке-ҫикере вӗсем пурнӑҫ ҫинчен юрланӑ, хӑйсен пултарулӑхне йӑхран йӑха куҫарса пынӑ. Юрӑ чун уҫҫи тесе каланӑ мӗн авалтан ваттисем. Яланах юрланӑ вӗсем вӑйӑ-кулӑра кӑна мар, канура кӑна мар, ҫавӑн пекех ӗҫленӗ чухне ҫапла вӗт-ха. Чӑваш вӑл ниме тӑвать-и вӑл, вӑрман касать-и вӑл, е тырӑ вырать вӑл, пуҫтарать вӑл. Вӑл яланах юрлать. Канура та тус-юлташсемпе пӗрле савӑннӑ чухне илемлӗ юрӑсем шӑрантарать те ҫапла майпа савӑнать тус-тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса. Эсӗ вара, Дима, мӗнле юрӑсене кӑмӑллатӑн? Эп ун пекех уйӑрса калаймастӑп. Вӑл кӑмӑлран килет. Тата калама пултаратӑп, радиопа мӗн ярса параҫҫӗ, ҫавна итлетӗп. Эпӗ вара пӗлетӗн-и, мӗнле юрӑсем кӑмӑллатӑп? Юрату юррисене кӑмӑллатӑп. Вӗсем ӗнтӗ хаваслисем те пулаҫҫӗ, хурлӑхлӑрах юрӑсем те пулаҫҫӗ. Эпӗ вара тунсӑхлӑрах юрӑсене итлеме ытларах кӑмӑллатӑп. Эсӗ вара романтик тесе калама пулать? Чӑнах та, питӗ, питӗ романтик эпӗ. Яланах шухӑшсен ытамӗнче, ӗмӗтсен авӑрӗнче пурӑнатӑп. Вара ма юрлас мар-ха? Ма ҫавӑн пек юрӑсем итлес мар? Пирӗн куракансем вара мӗнле юрӑсем кӑмӑллаҫҫӗ-ши? Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра ыйтӑм вырнаҫтартӑмӑр эпир. Эсир унта, паллах, хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр. Мӗнле юрӑсем сирӗн чуна ҫывӑх? Тен, кам та пулин халӑх юррисене кӑмӑллать, кам та пулин, тен, поп, рэп, рок юхӑмне ытларах кӑмӑллать. Ҫапла вӗт-ха. Темиҫе юхӑм та пур пирӗн халь. Темиҫе ҫын сасӑласа ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ ытларах халӑх юррисем чуна ҫывӑхрах тесе калаҫҫӗ ҫынсем. Ак еплерех ҫапла ӗнтӗ. Халӑх юррисем, чӑн та, вӗсем тарӑн шухӑшлӑ. Вӗсенче темӗнле вӑрттӑнлӑх пытарӑннӑ. Ҫавӑн пекех саламӑрсене те вӗҫтерме пултаратӑр туссем. Яланхиллех эпир тӳрӗ эфирта кӑшт каярах ятарлӑ Ирхи салам рубрикӑра вӗсемпе паллаштарӑпӑр та сирӗн юратнӑ ҫынсене уявсемпе саламлӑпӑр. Ан вӑтанӑр, ҫырса ярӑр, мӗнле сӑмахсем калас килет, кама саламлас тетӗр эсир паянхи илемлӗ кун ҫырса яма пултаратӑр. Пирӗн ир пулсан кӑварӑмра та юрӑсем итлесе пӑхса киленме пултаратӑр эсир. Халӗ вара ирхи зарядка вӑхӑчӗ. Сывлӑх сунатӑп. Кӑмӑлсем аван-и? Пирӗнпе хусканусем тума хатӗр-и? Хатӗр пулсан зарядкӑна пуҫлар. Ҫавӑнпа та пирӗн зарядка вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр. Ирпе ирех юрлама юрамасть теҫҫӗ те эпир сире пурпӗрех юрӑ юрласа кӑмӑла ҫӗклеме сӗнетпӗр. Кун мӗнле иртсе каясси, Дима, пӗтӗмпех хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та юрлас тетӗр пулсассӑн юрлӑр, никама та ан итлӗр. Юрӑсем итлесе пӑхса киленме те кӑмӑла ҫӗклеме пултаратӑр эсир. Юрӑсем пирки паян эпир сӑмах пуҫартӑмӑр. Юрӑсем вара тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Пӗрисем вӗсем яланлӑхах чуна кӗрсе вырнаҫаҫҫӗ, теприсене итлетпӗр те Кӑшт каярах манса та каятпӑр. Теприсем вара кивелме те пӗлмеҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗпе эпир радио итлесе е телевизор пӑхса ҫеҫ киленместпӗр. Эпир концертсене ҫӳретпӗр тата. Ҫапла кӗрхи тапхӑрта халӗ пирӗн концертсен сезонӗ хӗрсех пырать темелле. Кашни юрӑҫ концерт йӗркелеме тӑрӑшать. Халӑх вара, паллах, савса кӑмӑлласах ҫӳрет. Уяв, паллӑ тума, савӑнма, кӑштах ӗҫ кунӗсенчен канма Лайӑх-ҫке, кӑмӑллӑ. Акӑ кӗҫех тӑван радиота пысӑк концерт йӗркелӗ. Кӗркунне мар паллах, хӗлле. Хӗлле, декабрӗн вунулттӑмӗшӗнче тӑван радио хӑйӗн пилӗк ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ку вӑл ахаль концерт пулмасть, туссем, ку вӑл татах та пысӑкрах пӗлтерӗшлӗрех концерт пулать. Тӑван юрӑ музыка премине пӗтӗмлететпӗр эпир. Чи чаплӑ юрӑҫсем, чи лайӑх юрӑсем, эсир юратакан юрӑсем. Юрӑҫсене тӗрлӗ номинацисенче палӑртатпӑр эпир. Пилӗк финалист, пӗр ҫӗнтерӳҫӗ ҫеҫ. Пӗр ҫӗнтерӳҫӗ кӑна кам пулӗ вӑл, мӗнле номинацие кам ҫӗнсе илме пултарӗ? Эсир суйлама пултаратӑр. Ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене туссем, тӑванӑмӑрсем Тӑван радио Пӑнчӑру сайта кӗрсе кайӑр, интернет уҫлӑхӗнче сасӑлама пултаратӑр. Юратнӑ юрӑшӑн, юратнӑ юрӑҫшӑн. Ҫавӑнпа та хӑвӑр сасӑсене парӑр кӗрсе кӑмӑллакан юрӑҫсем, ман шутпа, сирӗн сасӑсене ҫав тери кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ юрӑсене итлесе сирӗн ир лайӑх иртсе кайсӑр те сунатпӑр эпир сире. Пирӗн ҫӑлтӑрсем вара мӗн калаҫҫӗ-ши, мӗн сунаҫҫӗ-ши, паянхи куна мӗнлерех ирттерсен аванрах гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Кашни утӑма тӗплӗ шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пур-и? Вӗсене кунӑн иккӗмӗш ҫурринче пурнӑҫа кӗртӗр. Вӑкӑрсем. Пулнӑ иртнине хӑвӑра май хаклани, шухӑшсене ӗнентерме пултарни ӗҫтешсене те тӗлӗнтерӗ. Ҫапах ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма, кашни сӑмаха лайӑх шухӑшласа калама сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем. Вӑхӑта ытларах ҫывӑх ҫынсемпе ирттерме тӑрӑшӑр. Чуна уҫса калаҫма, куна савӑк ирттерме май пулӗ. Раксем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Пур ӗҫе те хӑвӑрт пурнӑҫлатӑр, кӑткӑс лару-тӑруран та ҫӑмӑллӑнах тухатӑр. Арӑслансем. Ҫак кун йӗркелеме палӑртнӑ мероприятисене каярахпа ирттерме тивӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупӑр, пуҫ уснӑ юлташа алӑ парӑр. Хӗрсем. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен йывӑрлӑхсем пулӗҫ. Пӗр парӑма тататӑр кӑна, татах кивҫен илмелле. Ӗҫри тимлӗхе ан ҫухатӑр, кашни вак-тӗвеке хыпаланмасӑр тӗрӗслӗр. Тарасасем. Ӗҫре те, ҫемьере те ӑнланмалӑх сиксе тухма пултарӗ. Хӑркашмалли сӑлтав тупӑнӗ. Лӑпкӑ пулӑр, чире кӗрсе лару-тӑрӑва ан кӑткӑслатӑр. Скорпионсем. Ӗҫ кал-кал пымасть те. Апла пулин те ҫынсен сӗнӗвӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Чун мӗнле ыйтать, ҫапла тӑвӑр. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравлӑр. Ухӑҫӑсем. Савӑнмалли сӑлтав темиҫе те пулӗ. Ӑнсӑртран алла укҫа кӗрӗ тата тахҫананпах туянма палӑртнӑ япалана илме май пулӗ. Тукачакисем. Сывлӑха упрамалли ҫинчен шухӑшлӑр. Мӗн те пулин канӑҫсӑрлантарать пулсан тухтӑр патне ҫитсе килни те пӑсмӗ. Шывтӑкансем. Паян илтнӗ хыпар тарӑн шухӑша ярӗ. Тен, ҫывӑх ҫынна пулӑшу кирлӗ? Ыйтса тӗпчӗр, алӑ парӑр. Хаклӑ ҫыннӑрпа чуна уҫса калаҫма май тупӑр. Пулӑсем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Ҫавӑнпа пултарулӑха аталантарма майсем шырӑр. Ӑнӑҫлӑ саманта алӑран вӗҫертес килмесен чун ыйтнине пурнӑҫлӑр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсене шута илсен куна лайӑх йӗркелеме пултаратӑпӑрах. Пӗрисем ӗненеҫҫӗ, теприсем ман пеккисем ӗненмеҫҫӗ. Эс ӗненместӗн, Дима. Ӗненместӗп. Дима, пӗлетӗн-и, кун чӑнахах та ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесессӗн мӗн тумалла? Ҫывӑрса тӑранмалла лайӑх. Лайӑх ҫывӑрмалла, ҫывӑрса тӑранмалла тата ирпе-ирех вӑрансассӑн пӗлетӗн-и, выҫ хырӑмла пӗр кашӑк пыл шывпа сыпса ӗҫмелле. Ку вӑл питӗ усӑллӑ теҫҫӗ, ылтӑн сиплевҫӗ теҫҫӗ. Халӑхра пыл пирки шӑнса пӑсӑлсассӑн та-ҫке эпир пылпа сӗт вӗретсе ӗҫетпӗр сипленме. Пыл ҫут ҫанталӑк парни вӑл. Вӑл тутлӑ ҫимӗҫ те, эмел те. Ҫак хаклӑ продуктпа илеме ҫынсем ӗлӗк-авалах усӑ курнӑ. Авалхи Египетпа Рим ҫыннисемшӗн вӑл ылтӑнпа тан пулнӑ, пылпа налук та тӳленӗ. Ҫак ҫимӗҫӗн пахалӑхне пӗлнӗренех Наполеон хӑйӗн империйӗн символне те вӗлле хуртне тума йышӑннӑ. Ак мӗнлерех кӑсӑклӑ эппин, пыл ҫимеллех пирӗн. Анчах та хӑшӗ-пӗрисен ӑна ҫиме юрамасть теҫҫӗ тухтӑрсем. Ку ӗнтӗ енчен те сирӗн аллерги пур пулсассӑн кӑштах асӑрхануллӑ пулмалла. Паянхи илемлӗ ир те эпир сире вӑраннӑ-вӑранман шӑпах пӗр кашӑк та пулин пыл ҫиме сӗнетпӗр те. Ирхине тӗрӗс апатланмалли пирки те манса каймалла мар. Паян вара пирӗн повар Алексей мӗнле хатӗрлемеллине вӗрентет сире. Тархасшӑн пӑхатпӑр. Доброе утро! Сегодня мы с вами приготовим сырники. Для этого нам понадобится творог, одно яйцо, мука, сахарная пудра. Творог лучше брать средней жирности, либо же смешивать обезжиренный с жирным. В творог добавлю яйцо. Хорошенько размешаю. У кого есть время, неплохо бы протереть через сито. Добавлю муку. Все очень хорошо размешиваю. Добавляю пудру. Пудру добавляю потому, что сахар может просто в твороге не раствориться. И будет хрустеть. Обязательно чуть-чуть подсолить. Вот такая получилась у нас масса. Так как сырники продукт жареный, нам нужно их запанировать. Для этого мы разделим на три части. Насыпем муку на досочку и простыми движениями сделаем сырники. А в это время в сковородке уже должно разогреваться подсолнечное масло. Сырники обжарим с двух сторон и подержим на слабом огне под крышкой 2-3 минуты. Вот наши сырники готовы. Осталось красиво подать. Можете добавить любой фруктовый сироп, джем, варенье. Сметану. Веточку мяты и маленький декор. Приятного аппетита! Паян эпир юрӑсем пирки калаҫатпӑр. Элиме, санӑн пулмасӗ ҫавӑн пек пӗр-пӗр юрра ӑнсӑртран илтетӗн те тӳрех куҫ умне малтан пулса иртнӗ самант тухса тӑрать. Паллах, пулать, Дима. Ман шутпа вӑл кирек камӑн та пулать, кирек епле юрӑ та пире малтан пулса иртнӗ самантпа ҫыхӑнтарать. Тен, калӑпӑр, ачалӑхри самантпа е ҫамрӑк чухнехи, е вӗреннӗ чухнехи самантпа. Кирек камӑн та аса илӳсем пур. Чунра упранаҫҫӗ вӗсем, савӑк аса илӳсем. Савӑнӑҫлӑ юрра илтетӗн те малтан тахҫан савӑннӑ чухнехи туйӑмсем тепӗр хутченех вӑй илеҫҫӗ. Тен, малтан эсӗ хурланнӑ ун чухне. Кӑшт тунсӑха путатӑн вара ҫав юрра илтсессӗн, аса илетӗн, мӗн пулнӑ-ха ун чухне, мӗнле туйӑмсем ун чухне хуҫаланнӑ чунра. Ку вӑл питӗ лайӑх ман шутпа. Кун пек туйӑмсем вӑй илни пирӗн пурнӑҫра чӑнах та эпир пурӑннине туйса илме май парать ман шутпа. Элме пӗлетӗн-и, музыкӑҫсем юрӑ-кӗвӗпе кӑсӑкланман ҫынсенчен лайӑхрах илтеҫҫӗ. Так, иккен. Чӗре е юн тымарӗсемпе аптӑракан ҫынсем вара илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итленӗ хыҫҫӑн вӗсен ӑш-чикӗ лайӑх енне улшӑнать, пӗлетӗн-и? Сӑмах май, йывӑр операцисем хыҫҫӑн та илемлӗ кӗвӗ хӑвӑртрах йӗркене кӗме пулӑшать иккен. Спорт хӑнӑхтарӑвӗсене кӗвӗ итлесе тунӑ чухне ҫынсен тӳсӗмлӗхӗ тата тухӑҫӗ 20% таран ӳсет. Тата ҫын мӗн чухлӗ ытларах юрӑ-кӗвӗ итлет, унӑн пуҫ мимийӗ лайӑхрах ӗҫлет. Ӗнесем лӑпкӑ кӗвӗ итлесессӗн ытларах сӗт параҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла вӗт-ха. Эппин кунӗн-ҫӗрӗн илемлӗ юрӑ, лӑпкӑ кӗвӗ. Итлесе лармалла. Итлесе итлеттермелле вӗсене. Нумайрах сӗт паччӑр тесессӗн. Ҫавӑн пекех илемлӗ юрӑн кӗвӗ итлекен ҫынсем, лӑпкӑ кӗвӗ итлекен ҫынсем вӗсем ырӑ кӑмӑллӑрах та тесе калаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынран уйрӑлнӑ чухне, тен, камӑн та пулин инҫе ҫула тухса каймалла е пачах пурнӑҫра уйрӑлса каймалла юратнӑ ҫынран. Шӑпах ҫакӑн пек самантсенче илемлӗ юрӑ итлеме сӗнеҫҫӗ те ку вӑл лӑпланма пулӑшать теҫҫӗ, чуна канӑҫлӑх парнелет теҫҫӗ. Ҫак уйрӑлу самантне чӑтса ирттерме ҫӑмӑлрах теҫҫӗ. Пирӗн куракансем мӗнлерех юрӑсем итлеҫҫӗ-ши? ВКонтакте социальный сайтра пирӗн ыйтӑм пур. Ҫавӑнта темиҫе ҫын тата сасӑланӑ. Ыт нумайрах халӑх юррисем, ҫавӑн пекех халӑх юррисем чуна ҫывӑх тесе калаҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта тем иккӗмӗш вырӑнта пурне те итлетӗп тесе калаҫҫӗ, ыттисем вара ташламалли юрӑ-кӗвӗ килӗштеретпӗр тесе калаҫҫӗ, рок, рэп, поп юррисем итлеҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла халӑх юррисене ытларах пирӗн халӑх кӑмӑллать. Паллах ӗнтӗ тус-тӑвансемпе пуҫтарӑнсассӑн пӗр-пӗр уявра, уяв кӗрекинче юбилей паллӑ тунӑ чухне, ҫуралнӑ кун паллӑ тунӑ чухне е туй кӗрлеттернӗ чухне эпир халӑх юррисемпе ытларах ташлатпӑр-ҫке, кӑмӑллатпӑр, ура хуҫса ташлама, юрлама ҫав тери юрататпӑр. Пирӗн куракансем вара паян мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Тен, камӑн та пулин ҫуралнӑ кунӗ, тен, камӑн та пулин юбилей, тен, камӑн та пулин ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. Ун пек те пулма пултарать. Пепке кун ҫути курнӑ. Эсир ӑсатма пултаратӑр, ҫырса ярӑр пирӗн пата, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Акӑ пирӗн пата саламсем килсе ҫитнӗ те. Паллаштарар-ха. Пирӗн пата акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ пирӗн куракансем. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Елчӗк районӗнчи Шӑмалӑкра пурӑнакан Федорова Ираида Петровнӑна иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ, эс пуртан. Телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр. Кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем Алманчӑран Долговсен ҫемйи тесе пӗлтереҫҫӗ. Ираида Петровна, саламлатпӑр сире ҫуралнӑ кунпа кӑмӑлтанах. Пурнӑҫра сире телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Юратнӑ ҫынсем яланах ҫумра пулччӑр. Тата тепӗр салам Ирина пире ҫырать. Шӑмӑршӑ районӗнче Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан юратнӑ та хаклӑ аннене Ильина Зоя Пахомовнӑна пысӑк салам вӗҫтеретпӗр те. Анне, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Пире кун-ҫул парнеленӗшӗн пысӑк тав сӑмахӗ каласа сана ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пӗлсем, аннеҫӗм, эсӗ пирӗн тӗнче тесе ҫырнӑ Ирина. Мӗн тери илемлӗ сӑмахсем парнелеҫҫӗ, чӑн та, эппин юратаҫҫӗ сире тӑванӑрсем, хисеплеҫҫӗ. Кӑмӑлтанах тепӗр хутченех эпир ҫуралнӑ кунсемпе саламлатпӑр сире, кураканӑмӑрсем. Ҫырса ярӑр татах та пирӗн кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑт пур-ха, ӗлкӗретӗр. Вӑхӑт нумай. Вӑхӑт нумай, ҫавӑнпа та кӑларӑм вӗҫнелле эпир вуласа парӑпӑр тӳрӗ эфирта сирӗн шанӑҫ пур. Хаклӑ ҫыннӑрсене саламлама илемлӗ сӑмахсем парнелеме. Халӗ ӗнтӗ пурне те пурне те саламласа уявсемпе чи лайӑххине сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр сире, хисеплӗ тӑвансем. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Юлташсем кӗҫех тӑван юрӑ музыка премийӗ иртет. Ҫапла тӑван радио пиллӗк ҫул тултарнине халалласа тӑван юрӑ музыка премийӗ йӗркелет тӑван радио. Унта хутшӑнма паллах ӗнтӗ пултараҫҫӗ пирӗн паллӑ, чаплӑ юрӑҫсем. Вӗсене эпир тӗрлӗ номинацинче палӑртатпӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ят номинаци ку ҫӗнӗлӗх. Кунта ӗнтӗ юрра-кӗвве кӑмӑллакансем, сцена пурнӑҫӗпе паллашакансем, тин кӑна паллашакансем ҫав тери ҫак. Хӑйсен пурнӑҫне ҫак тӗнчепе ҫыхӑнтарас текенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӑван радио ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эсир кӗрсе пӑхма пултаратӑр, мӗнпур информаципе паллашма пултаратӑр. Эпир вара ир пулсан кӑларӑмра кашни кунах ӗнтӗ сире шӑпах тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан пултаруллӑ юрӑҫсемпе, пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштаратпӑр та. Пирӗн патра та паян хӑнара тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан, ҫавӑн пекех ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑҫ номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан, эсир кӑмӑллакан Пирӗн паян студире эпӗ пӗчӗк чухнех пача ҫитнӗ юрӑҫ ларать. Эп пӗчӗк чухне хитленӗ ӑна, шкулта вӗреннӗ чухне хитлеттӗмччӗ эп ҫав ҫынна. Ҫапла, эсир ӑна ҫав тери юрататӑр, эсир ӑна ҫав тери кӑмӑллатӑр. Вӑл юрӑҫ, паллӑ юрӑҫ, ҫав тери паллӑ юрӑҫ. Тепӗр хут палӑртас килет манӑн. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пирӗн патра хӑнара Алексей Шадриков. Алексей, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Салам. Ырӑ ир, Оля, ырӑ ир, Дима. Паллах, ырӑ ир пултӑр телекуравҫӑсем. Мӗнле туйӑмпа вӑранатӑр Алексей ирпе ирех? Яланах хаваслӑ иртме. Пӗлмест мӗн тума вӑл. Пултаруллӑ ҫынсем ман шутпа яланах хаваслӑ. Шутлап та вот ман мӗнле сахалтарах ҫыврап, ну ӗнтӗ вӑл пӗр 20 сехет пилӗк сехет кунӗпе лайӑх ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ. Ҫывӑрса тӑранӑ. Енчен те вот ытларах ҫывӑрсассӑн сахӑр Йывӑртарах ҫапла вӗт. Сехет йывӑр. Концертсем ирттернӗ хыҫҫӑн нумайрах ҫывӑратӑр пуль? Канмалла-ҫке. Вӑй-хӑват Канмалла, канмалла. Паллах, канмалла. Канма шутлап уйрӑм вӑхӑт кирлӗ. Паллӑ юрӑҫӑн, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Алексей Шадриковӑн кун мӗнлерех пуҫланать вӑраннӑ-вӑранман? Мӗн тӑватӑн Калӑпӑр ӗнтӗ паян пуҫланчӗ вӑл сирӗн патӑртан, хӑнаран. Ыран тепӗр телевидение пуҫланать. Тен, радиона ҫитет. Дима, ҫак эрнере ман паянтан пуҫласа паян, ыран ҫунта тата шӑп талӑк ҫак телевидени, радио тепӗр эрнере те килмелле. Килетпӗр хӑнана, анчах та уншӑн укҫине тӳлемеҫҫӗ, паллах. Паллах, шӳт ку. Ҫав тери хавас пире хӑнана чӗннишӗн, пире телекуравҫӑсемпе, радио итлекенсемпе ҫывӑхрах тунишӗн ҫав тери кирлӗ япала, пире те вӑл кирлӗ, итлекенсене, куракансене тавтапуҫ сире. Сире та пирӗн пата хӑнана ҫапла ҫӳреме май тупнӑшӑн. Уйрӑмах ирхине. Уйрӑмах ирхине. Ирхи ҫичӗ сехет тӗлне. Паллах, ирхине пиллӗкре вӑранма вӑл ҫӑмӑл мар. Ой, ҫӑмӑл мар. Пултаруллӑ ҫынсене уйрӑмах ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн вӗсем яланах унта, кунта, пур ҫӗре те ҫитмелле вӗсен, темӗн те тумалла, яланах пуҫра шухӑшсем, мӗн те пулин ҫӗнни кӗртмелле. Ҫапла вӗт-ха пултарулӑха ҫӗнетмелле, пуянлатмалла. Алексей, тӳрех ыйту манӑн ҫуралчӗ. Эсир хӑвӑрах ҫыратӑр, хӑвӑрах кӗвӗлетӗр. Малтан ҫырнӑ, кӗвӗленӗ, халӗ, халӗ те ҫаплах-и? Хӑвӑрах ҫыратӑр, кӗвӗлетӗр? Ҫырма ҫыратӑп, час-час мар. Е ик ҫулта пӗрре, е пилӗк ҫулта пӗрре. Хӑш-пӗр чухне сайра хутра пулкалать. Музыка. Музыки, ну, кӗввисене ҫыратӑп. Анчах та сӑввисемпе питех туслах мар. Анчах та малтан пурпӗрех ҫырнӑ. Пур ман икӗ юрӑ пур. Сӑввине те кӗввине те хамах ҫырнӑ. Шӑпах пӗрремӗш юрӑ сӑввине те хӑвӑрах ҫырнӑ, хӑвӑрах кӗвӗленӗ. Пӗрремӗш юрӑ мӗн ятлӑ юрӑ вӑл пулнӑ? Ҫак ыйтӑва эпир халь ыйтатпӑр пирӗн телекуравҫӑсенчен. Кам хуравне тӗрӗс пӗлет, вӗсене валли манран парне, пӗчӗккӗ парне. Алексей ирхине хӑнана ҫӳрет, тата вӑл пушӑ алӑпа ҫӳремест хӑнана. Илсе килни пирӗн валли ҫакӑн пек парнесем. Чӑвашсем вӗсем нихӑҫан та пушӑ алӑпа ҫӳремеҫҫӗ хӑнана. Пирӗн Алексей та паян акӑ парнесемпе туссем куратӑр-и? Ҫак ыйтӑвӑн тӗрӗс хуравне пӗлсессӗн маттур та пултаруллӑ куракан шӑпах та ӗнтӗ шухӑш палӑртакан ҫӗнсе илме пултарать ҫак чаплӑ парнесене. Пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра ыйтӑм пур. Ҫак ыйтӑм айӗнче эпир ҫырса яма сӗнетпӗр те сире, ыйтатпӑр. Алексей Шадриков хӑй ҫырнӑ, хӑй кӗвӗленӗ пӗрремӗш юрӑ мӗн ятлӑ пулнӑ? Ҫырса ярӑр, эпир кӗрсе пӑхӑпӑр, вулӑпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Алексей, 20 ҫул ытла эсир сцена ҫинче. Паянхи кун эсир халӑх юратакан ҫав тери сирӗн юрӑсене кӑмӑллатпӑр эпир, юрататпӑр. Халӑх чӑн та кӗтет концертсенче те. Акӑ кӗҫех сирӗн концерт ҫапла вӗт-ха. Концерт. Нумай юлмарӗ ӗнтӗ. 20 ҫул хушшинче хӑвӑра мӗнле туятӑр эсир? Ҫак паллӑ юрӑҫ пурнӑҫӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн пурнӑҫӗ мӗнле улӑштарчӗ сире? Пит ун пек улӑштармарӗ те пӗр Малтанхи пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухнехи тапхӑрпа танлаштарсассӑн тата паян. Паянхи Алексей Шадриков тата малтанхи Алексей Шадриков мӗнле уйрӑмлӑхсем пур-и вӗсем? Пӗрремӗшӗнче уйрӑмлӑхӗ вӑл ҫав 20 ҫуле, ун чухне вунсаккӑртаччӗ, халь вара тӑнлантӑр. 22-ре. 22-ре. Ҫавӑн пек пултӑр. Улшӑнман темелле вӑл ун чухне урӑхларах пулнӑ, нумай япалана пӗлмен. Халь те пӗр веҫ пӗлместпӗр ҫав вӑрттӑнлӑхӗсене вӗренетпӗр кашнийӗнчех. Мӗн те пулин ҫӗнни тупӑнать пурпӗрех? Ну, вӑл ҫӗнни пирӗн вӑл пирӗн пурнӑҫра кашни кун вӑл ҫӗнӗ япала, ҫӗнӗ технологисем, калӑпӑр, ҫав юрӑ ҫырмалли унта ӗлӗк ҫырнӑ кассетӑсем ҫине, халь вара ҫыратпӑр флешкӑсем ҫине. Улшӑнать. Манӑн тата ыйту пур. Эпӗ чӑваш эстрада артисчӗсен концерчӗсен нумай ҫӳреместӗп, анчах та Алексей сирӗн концертре пулса курнӑ. Тата пӗлтӗр пулса курнӑччӗ эпӗ сирӗн эпӗ пулса курнӑччӗ джаз фестивалӗнче. Ҫав фестивальте эсир джаз оркестрӗпе пӗрле хӑвӑр юрра юрласа патӑр. Мана ҫав сире кӑсӑк курӑнчӗ ҫавӑн пек номер. Сирӗн тата хӑҫан ҫавӑн пек кӑсӑклӑ коллаборацисем пулаҫҫӗ? Дима, кӑна халь аса илтертӗн, эп астӑвап, ун чухне фестиваль саксофонӗччӗ. Оперӑпа балет театрӗнче пулчӗ вӑл. Ун чухне пӑтӑрмах. Эп ун пек интереслӗ номерсем курман унччен. Дима, вот Мӗнле пӑтӑрмах? Эп курман. Ун чухне мана Дима Андрей Шадриков терӗ. Эс, Алексей, ху та каласа панӑччӗ хӑвӑн шоуна Андрей тесе чӗннине. Ун пеккисем пулнӑ, эп уншӑн ҫилленмест. Маншӑн вӑл Александр, Алексей, Андрей, Сергей, вӗсем тезкӑсем пек вӗсем. Дима вӑл лайӑхах вӑл, тӑрмас. Ҫав оркестр тенӗрен эпир ӗҫлетпӗр халь тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр концертно-духовой оркестрпа. Шӑпталӑх ҫак октябрьти халь концерт, октябрӗн пӗрремӗшӗнче пулать. Виҫҫӗмӗш концерт пулать ҫав оркестрпа. Эсӗ чухне Дима пӗр юррине ҫеҫ итленӗ оркестрпа. Халӗ санӑн концерта килсе курмаллах, Дима. Пӗлетӗн-и, мӗн тери илемлӗ. Сана валли пур. Тупӑнать. Тупатпӑр. Оркестрпа Алексей эсир концерта йӗркелетӗр, виҫҫӗмӗш хут акӑ каласа хӑвартӑр. Халӑх вара мӗнле йышӑнать сирӗн шутпа? Пӗрремӗш концертра... Вӑл ҫӗнӗлӗх пурпӗрех. Пӗрремӗш юрра тухрӑм, иккӗмӗш юррине юрлап. Халӑх мана ӑнланмасть пек. Эп ӑсене ӑнланмасть. Эпир хӑнӑхман ун пек япалана курма. Кайран вара ҫав пӗрремӗш уйрӑмӗ варринче халӑх урӑхларах итлет. Халӗ ӗнтӗ хӑнӑхса ҫитрӗ те пулӗ ҫапла. Тен, веҫ хӑнӑхайман та пуль, но майӗпен майӗпен Хӑнӑхтаратпӑр. Майӗпен, пӗчӗккӗн. Халӑхана мӗнле хӑнӑхтарнинче мар, вот халӑх пире хӑй суйлать вӑл. Эпир ӑна мар. Чунне тыткӑнлама пултармалла. Халӑх кӑмӑлать пулсассӑн ку вӑл артистшӑн ман шутпа чи пысӑк парне. Ну, енчен те эпир хамӑр ӗҫе, хамӑр мӗн шутланине лайӑх чун парса ӗҫлесессӗн, эп на шутлап та халӑх пире хаклӗ, хаклать вӑл, курать, итлет. Тӗрӗс килӗшетӗп. Алексей, сирӗн дуэтсем нумай. Юлашки вӑхӑтра акӑ Ульянӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр эсир. Тата ҫитес вӑхӑтра, тен, кампа та пулин, хӗрсенчен ӗнтӗ эпӗ ытларах. Ӑнлантӑм. Кампа та пулин, халь тӗп-тӗрӗс каларӑр. Кампа та пулин дуэт ҫырас шухӑшсем пур-и? Пур. Кампа. Е вӑрттӑнлӑх. А, вӑрттӑнлӑх. Юрри те пур, кампа юрламалли те пур. Ҫитес концертра, тен? А, халь концертра хальлӗхе ҫук. Ага. Ну, юрӗ. Каларӑмӑр оркестр пирки, шӑпсалӑх ҫак юррине эпир ну, эпир ханахна килетпӗр аранжировщик патне, аранжировка ҫырма эпир на класс. хушмастпӑр ӑна, заказ паратпӑр. Заказ ҫырать компьютер ҫинче, мӗн ҫинче. Халӗ вара ҫак юрра ҫыртарасшӑн чӗрӗллех. Басист вылятӑр, бас вылятӑр, барабанщик барабан вылятӑр вӑл, скрипач скрипкине вылятӑр. Ҫак юрӑ валли халь ҫыраҫҫӗ оркестровка. Эппин, ман шутпа, пысӑк ҫӗнӗлӗх, кӗтменлӗх пулать. Шансах тӑратпӑр. Кӗтетпӗр. Кӗтменлӗхе сирӗншӗн ҫеҫ мар, тен, Пуриншӗн те. Пуриншӗн те мар вӑл, маншӑн та ҫӗнӗлӗх вӑл, интерес. Туссем тепӗр хутченех эпир аса илтеретпӗр. Пирӗн Алексей Шадриковран ыйту пур. Вӑл парнесемпе килнӗ паян. Енчен те эсир ҫак ыйтӑвӑн тӗрӗс хуравне пӗлетӗр пулсассӑн, парне, паллах, сире лекме пултарать те. ВКонтакте сайтра пирӗн ушкӑн пур. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнӗ. Унта эсир ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Алексей Шадриков хӑй ҫырнӑ, хӑй кӗвӗленӗ пӗрремӗш юрӑ мӗн ятлӑ пулнӑ. Вара эпир тӗрӗс хурав паракана парнепе савӑнтарӑпӑр та. Халӗ ӗнтӗ Алексей Шадриковӑн илемлӗ юррине пӑхса итлесе киленер. Каҫхине сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвентепе сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫумар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант. Тӗтре те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать. Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан пултаруллӑ юрӑҫсемпе эпир сире яланах паллаштаратпӑр. Ир пулсан кӑларӑмра. Пирӗн патра хӑнара шӑпах паян унта хутшӑнакан паллӑ юрӑҫ. Паян пирӗн студире Алексей Шадриков пирӗн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Туссем, ҫавӑн пекех аса илтеретпӗр, эсир Алексей Шадриковӑн ыйтӑвне хурав пама пултаратӑр. Пирӗн ушкӑнра унӑн пӗрремӗш хӑй ҫырнӑ, хӑй кӗвӗленӗ юрри мӗн ятлӑ пулнӑ. Эпир калаҫӑва вӗҫленӗ май шӑпах пӗтӗмлетӳ туса хӑварӑпӑр та. Алексей, акӑ тӑван юрӑ музыка премийӗ халь эпир Тӑван радио ӗнтӗ йӗркелерӗмӗр. Ку вӑл Чӑваш Ен наци телерадиокомпани йӗркелекен пӗрремӗш преми, музыка премийӗ юрӑҫсем хушшинче. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ юрӑҫсем хушшинче кӑна мар, ҫавӑн пекех кунта пирӗн ҫӗнӗ ят номинаци палӑртса хӑвармалла. Кунта юрра-кӗвве кӑмӑллакансем, ыттисем сцена пурнӑҫӗпе паллашас текенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сан шутупа, Алексей, ҫакӑн пек преми, ҫакӑн пек конкурссем кирлӗ-и? Ку ытларах юрӑҫсем валли-ҫке йӗркеленӗ преми. Малтан пӗлтӗр акӑ эпир пурте астӑваҫҫӗ ӗнтӗ ротаци проект йӗркеленӗччӗ. Кунта ӗнтӗ эпир ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлерӗмӗр. Ҫапла вӗт-ха. Халӗ вара юрӑҫсем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртатпӑр. Паллах, ун пек премисем бар ӗнтӗ, ҫавӑн пек проектсем вӗсем кирлӗ. Вӗсем ҫӗнӗ юрӑҫсемшӗн ҫеҫ мар, паллах, кам нумай ҫул сцена ҫинче. Пӗрремӗш, манӑн шутпа, вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулни, пӗр-пӗринпе курса калаҫни. Нумай артист эпир Пӗрлештерет эппин. час-час эпир пӗр-пӗрне курмастпӑр. Концертсенче кӑна. Концертсенче ҫеҫ. Анчах та концертсенче те унта пӗр пилӗк-ултӑ артист ҫеҫ. А кунта, калӑпӑр, унта пӗр 20 артист пӗр-пӗринпе тӗл пулса пӗрремӗш, ман шутпа, ҫавӑ вӑл. Пысӑк уяв. Пулаҫҫӗ кӑна мар, вӗсем тупӑшаҫҫӗ тата. Тупӑшаҫҫӗ, анчах та анчах кашни юрӑҫӑн хӑйӗн итлекенӗ, хӑйӗн кураканӗ паллах, хӑшӗн ытларах, хӑшӗн сахалтарах. Хӑшӗ вӑл, калӑпӑр, нумай ҫул хушши ҫак пысӑк тинӗсре ишет вӑл, мӗнле калаҫҫӗ, акула шоу-бизнесӗ теҫҫӗ. Хӑшӗсем ҫак кӗске самантра вӗсем ҫӑлтӑр, вӗсем популярный. Кирлӗ вӑл ҫавӑн пек фестиваль тетпӗр хӑйне манерлӗ. Ку вӑл артистсене те, юрӑҫсене те хавхалантаракан самант, хавхалантаракан проектсем шутпа. Хавхалантарма та пултарать. Хӑшӗ пӗрремӗш илеймест, тен, хӑшӗ-пӗри киленеҫҫӗ. Киленмелле мар пачах. Кӑмӑл хуҫӑлма та пултарать, чӑнах та кашниех тӗрлӗрен йышӑнать-ҫке. Анчах та пурпӗрех темле пулсассӑн та тухатӑн-и эсӗ пӗрремӗш вырӑна калӑпӑр ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫетӗн эсӗ е тивӗҫместӗн, ман шутпа хурланма кирлӗ мар. Халӑх вӑл хӑй хаклать, суйлать. Куна малалла чи кирли йӑнӑшсене курса, тен, тен камӑн та пулин ҫитменлӗхсем пурах ӗнтӗ вӗсем. Ҫапла вӗт-ха лайӑх енсем те, япӑх енсем те пур. Вӗсене курса тӗрӗс йышӑнма, кирлӗ пек йышӑнма пултармалла. Паллах, фестивальсем, конкурссем, конкурссем, премисем вӗсем паллах пире малалла ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑй-хӑват параҫҫӗ. Халӑха интерес кирлӗ вӗт-ха, интереслӗрех концертсем, интереслӗрех уявсем кирлӗ. Татах та кӑсӑкланса концертсене те ҫӳреме пуҫлӗ. Эпир паян юрӑсем пирки калаҫатпӑр. Ман ҫавӑнпа ыйту. Алексей Шадриков хӑй сире нумай лайӑх юрӑ юрлать. Анчах та Алексей Шадриков хӑй мӗнле юрӑсем итлет? Халь опрос ҫинче итлерӗм, нумайӑшӗ ҫырнӑ, кашни юрра итлеме пултарать текене. Шутларӑм та, улталаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем металлика итлемеҫҫӗ пуль, рок итлемеҫҫӗ пуль. Тен пур ун пеккисем? Ун пеккисем пур, но вӗсем сахал, симфони итлемеҫҫӗ. Ну, ытларах поп юррисене итлеҫҫӗ. Ытларах поп юррисем, вот, халӑх юррисем тереҫҫӗ. Ну, ытларах эпӗ халӑх юррисене итлетӗп. Ман нумай калатӑн тет нумай ҫав фольклор манерлӗ ушкӑнсем, как калӑпӑр, Золотое кольцо, Балаган лимитед итлетӗп эпӗ ытларах. Аван. Вӗсем хавхалантараҫҫӗ сана ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем ҫырма. Халӑх юрри вӑл халӑх юрри. Вот вӗсем вӗт ӗнер ҫырнӑ юрӑсем мар, пӗлтӗр ҫырнӑ юрӑсем мар, вӗсем ҫырнӑ ӗмӗрӗпе. Ӑҫта тен унта сӑмаххисене вунӑ ҫултан улшӑннӑсем, вӗсем халь те улшӑнаҫҫӗ. Сан хӑвӑн ҫавӑн пек мӗнле калас, идея пулнӑ Пелагея пек халӑх юррисене стилизовать туса ҫавӑн пек хитре майпа кӑтартса юрласа парасси пирки. Халӑх юррисене юрлакалатӑп эпӗ, анчах та нумай мар. Но ун пеккисем пирӗн юрӑҫсем пур. Ҫӗнӗ аранжировкӑпа. Ҫӗнӗ аранжировкӑпа. Ҫӗнӗлле ҫӗнӗ аранжировкӑпа. Ун пеккисем пур пирӗн, юрӑҫсем пур ҫав халӑх юррисене ҫӗнӗрен. ҫӗнӗ ҫӗнетсе ҫӗнӗ аранжировкӑсемпе юрлаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ. Пур, чӑнах та пур ун пек артистсем. Анчах та ман хальлӗхе ун пек кӑмӑл Хатӗр мар. Питех мар. Шухӑшсем ҫукрах. Енчен те юрра, кам та пулассан юрланӑ юрра юрлас тесессӗн сан манӑн ҫав калӑпӑр оригинал тетпӗр халь. Унтан лайӑхрах ҫырмалла. Паллах. Тӗрӗс, тӗрӗс. Алексей Шадриков сцена ҫинче, эстрада пурнӑҫӗнче мӗнлерех пулнине эпир куратпӑр, пӗлетпӗр. Анчах та Алексей Шадриков кулленхи пурнӑҫра мӗнлерех ҫын-ши? Ман шутпа куракансене те питӗ кӑсӑклӑ. Алексей, эпир сана валли паянхи ир кӗске кӑна ыйтусем хатӗрлерӗмӗр. Блиц-опрос туса ирттерер мар-и, Дима? Алексей хирӗҫ мар-и эс? Ҫук паллах. Хӑвӑрт кӑна нумай шухӑшласа тӑмасӑр хуравламалла. Хатӗр-и? Хатӗр. Санӑн пурнӑҫри девиз. Малалла. Хӑш малалла тепӗр ыйту е малалла девиз? Ну, малалла. Девиз. Хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ сана ҫывӑхрах? Ҫуркунне. Юлташсемпе ытларах ӑҫта тӗл пулатӑн? Хӑнара е концертра? Интернет уҫлӑхӗнче кунне миҫе сехет ирттеретӗн? Шутламан нумай. Паянхи куна мӗнпе мухтанма пултаратӑр? Сирӗнпе. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеретӗн? Концертра. Санӑн чи пысӑк ҫитменлӗх? Наян. Кам саншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче? Атте-анне. Мӗн тӗлӗнмелли тунӑ эс ҫак пурнӑҫра? Астумас. Санӑн мӗнле вӑйлӑ енсем пур? Пӗлмес. Юлашки ыйту, хӑҫан эсӗ хӑвна юрӑҫ пулатӑп терӗн? Ача чухнех. Ача чухне ӗмӗтленнӗ, халь те ӗмӗтленетӗп ун ҫинчен. Юрӑҫ мар. Ҫав каланӑччӗ е ҫырнӑччӗ, эп астумас. Хӑҫан Кремлевский дворец сцени ҫинче пулап? Олимпийский салам тесе каланӑ. Вара чун лӑпланать, ҫапла ведь? Паллах, паллах. Эпир ыйту панӑччӗ ВКонтакте социаллӑ сайтра. Кунта нумай ҫын ҫырнӑ. Алексей Шадриков хӑй ҫырнӑ, хӑй кӗвӗленӗ пӗрремӗш юрӑ мӗн ятлӑ пулнӑ? Ҫакӑн пек ыйту янӑрарӗ пирӗн. Кунта ӗнтӗ пирӗн пата шухӑшсем килсе ҫитнӗ, паллаштаратпӑр. Малтанхи юрату тесе ҫырнӑ. Тата кӗтсе ил мана савниҫӗм тесе ҫыраҫҫӗ. Юрату ӑшши тесе ҫыраҫҫӗ, анчах та тӗрӗс. Ак Олег Иванов пӗрремӗш ҫырса янӑ Шадриковӑн пӗрремӗш юрри «Шӑпчӑк» тет. Олег, Тӗп-тӗрӗс. Молодец. Олегран манран парне ҫакӑн пек Ыттисем те паллах ӗнтӗ тӗрӗс ҫырса яма пултарнӑ. Алина Семенова акӑ калӑпӑр. Футболка. Ҫук, Алина Семенова ӗлӗкхи ҫыруран ҫырнӑ-ха кунта. Рената Волкова шӑпчӑк юрӑ пирки ҫырса янӑ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх вӑл ӑна шкул вӑхӑтӗнчех ҫырнӑ тет. Ҫак юрра унӑн шӑллӗ Андрей юрлать, тесе ҫырнӑ Рената Волкова. Эп те юрланӑ, паллах ӗнтӗ, шкулта вӗреннӗ чухне те, кайран та Андрей юрларӗ. Халӗ нумай ҫав шкулсенче, вӗсенче ҫавна ытаҫҫӗ юррине, аранжировкине парӑр-ха теҫҫӗ, минусовкине. Паллах, мана шалккӑ мар. Саламлатпӑр эпир Олег Иванов сире кӑмӑлтанах Алексей Шадриковран ҫакӑн пек чаплӑ... Дима, паллах, кӑтартрӗ манран пӗчӗк кӗҫенлӗк парне. Парне йышӑнма ман шутпа питӗ кӑмӑллӑ. Вӑл арҫын, тата арҫын пирӗн выляса илчӗ, Олег Иванов. Иванов, вот арҫын валли меллӗ. Шӑпах питӗ аван. Тӗсӗ лайӑх. Питӗ килӗшӳллӗ. Сейчас варланмас. Алексей, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр эпир сана, пирӗн пата паян Тавтапуҫ сире. Хӑнана ҫакӑнта студие илем кӳнӗшӗн хӑвӑн Тавтапуҫ. пултарулӑхпа малашне те савӑнтарма ӑнӑҫусем кӑна сунатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра акӑ санӑн куракансем пурте пӗлеҫҫӗ ман шутпа, кам енчен те илтмен пулсассӑн октябрӗн 31-мӗшӗнче Алексей Шадриковӑн пысӑк уяв концерчӗ иртет. Унта эпир пурне те йыхравлатпӑр ҫапла вӗт-ха. Мӗн каласа хӑварасшӑн эсӗ пирӗн куракансене мӗн сунас килет санӑн? Ҫавӑн пекех пирӗн Алексей Шадриков Ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑҫ номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Эсир уншӑн сасӑлама пултаратӑр Тӑван радио Пӑнчӑру сайтра. Сире сӑмах, Алексей. Тавтапуҫ сире, мана паянхи эфира чӗннӗшӗн, йыхравланӑшӑн, паллах ӗнтӗ, тавтапуҫ куракансене. Ирех вӑранса Чӑваш наци телевиденине янӑшӑн. Паллах ӗнтӗ, эп куракансене калаймастӑп, маншӑн сасӑлӑр, мана суйлӑр тееймес, анчах та кам манӑн творчествӑна, кам манӑн юрӑсене килӗштерет, кам курасшӑн мана ҫав чи лайӑх юрӑҫсенчен. Списокӗнче пӗрремӗш. Сасӑлӑр. Ҫапла сасӑлӑр туссем Алексей Шадриковшӑн кам унӑн пултарулӑхне кӑмӑллать. Тав та пуҫ сана, Тав та пуҫ сире. Алексей. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир вара пурне те декабрӗн вунулттӑмӗшӗнче 17 сехетре трактор тӑвакансен культура керменӗнче кӗтетпӗр шӑпах тӑван юрӑ музыка премийӗн пӗтӗмлетӗвӗ пулать те унта эпир илтме пултарӑпӑр та ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене пирӗн мӗншӗн тесессӗн номинацисем нумай. Номинацисем нумай, пилӗк финалист пӗри ҫеҫ ҫӗнтерет. Ҫавӑнпа та килӗр, билетсене туянма пултаратӑр эсир. Ҫавӑнпа вӗсем сутлӑхра пур килес текенсем валли. Мӗнех, пирӗн вара сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ сирӗнпе, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, пирӗн юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр Дмитрий Вериялов. Тата Ольга Элеме. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр, яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр.